الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, dan Madina Munawwara, li finn organiz lavi enn mousalman, li finn organiz lafami mousalman, li finn organiz lasosiete islamik, li finn met seki nou apel lord, li finn met seki nou apel disiplinn dan enn kominote, li finn met disiplinn dan enn sosiete, li finn met seki nou apel lord e disiplinn dan sak lakaz mousalman. Sa lexanp de sa lord, de sa disiplinn ki nou ti prezante yer dan form enn program islamik. Ki sa program ki Islam finn prezante pou bann mousalman? Enn fwa ki mousalman ti'nn swiv sa program la alalet, enn fwa ki mousalman ti respekte sa disiplinn ki Allah so Rasoul inn inpoze la, nou trouv mousalman finn fer progre kan zot finn ariv dan Madina Munawwara, dan lespas 10 bann ane. Nou ti explike kan Nabi Karim pe fer hijra, ti ena anviron 450 a 500 dimoun ki ti rant dan Islam. Me kan Nabi Karim inn fer hijra, inn ariv dan Madina Munawwara, apre ki linn aranz Masjid Nabawi, e Allah so Rasoul inn koumans travay lor terin, kouma nou dir, dan lespas 10 bann ane, kan Allah so Rasoul pe fer Hajj dan Maidani Arafat, ti ena anviron 124 000 mousalman avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer Hajj. 450 mousalman kan pe fer hijra, zordi inn ariv 124 000 mousalman pe fer Hajj avek Nabi Karim dan Maidani Arafat. Kifer finn ena sa progre la? Sete parski mousalman inn swiv sa konsey ki Allah so Rasoul inn done. E sa program la, nou ti explike yer, Islam, avan mem ki enn zanfan pran nesans, li fini pran boukou bann prekosion. E nou aprann kan enn zanfan inn pran nesans, ki bann konsey ki Nabi Karim finn donn nou. E si nou kontigne sa program la, nou pou trouv bann sahaba, zot prinsip. Zanfan la ne, inn donn azan dan so zorey, inn donn akamat. Sete pou protez zanfan la kont Shaitan, parski depi zaman Adam alayhi salam, oubien nou dir depi koumansman insan lor dunia, Allah finn averti ki twa insan, fer atansion, to ena enn lennmi pou twa dan dunya, enn lennmi pou twa toutlong to lavi. Sa lennmi la, se Shaitan, fattakhidhuhu aduwwa, alor pran li kom enn lennmi mem. Sa Shaitan ki res avek nou pran nesans ziska lamor, pou met nou dan proteksion. Allah so Rasoul dir donn azan dan zorey zanfan la, donn akamat dan zorey zanfan la. Allah so Rasoul dir donn azan, donn akamat. Zordi, nou bann malin pe vinn dir ki sa prinsip donn azan, donn akamat dan zorey zanfan la, pena okenn linportans sa, parski hadis la li pa for. Zot vinn for aster sa bann la. Sitan zot vinn for, zot dir ou hadis la feb. Zot vinn for. E ki zot fer? Pe dir sa avek bann dimoun ki zot kone pa pou kapav reponn bann la. Zot pa oz dir li devan bann dimoun ki kapav reponn. Zot dir li devan bann dimoun ki pa kapav reponn. Zot swazir zot sib. Allah so Rasoul, li rekomann nou donn azan. Allah so Rasoul, li rekomann nou swazir zoli nom pou zanfan la. E plis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ansegn bann sahaba. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Madina, dan so formasion ki li donn bann sahaba, zot bann sahaba inn konpran. Kan enn zanfan ne dan zot lakaz, zot pran zanfan la, zot amenn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul ti pe pran tam, li met li dan so labous, li mas li dan so labous. Apre li tir li, li met li dan labous sa zanfan la. Bann sahaba ti pe fer sa pou fer zot zanfan gagn barakat ki ena dan lakas Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E sa prinsip la, li kontigne mem apre wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mem apre wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lamazorite bann oulama dir, li rekomande pou pran sa ti baba la pou amenn li kot enn alim din, kot enn dimoun muttaqi, parhezgar, li pratik tahnik. Apel sa tahnik. Li pran enn kiksoz dou, li met li dan so labous, apre lerla li tir li, met li dan labous sa zanfan la. Se enn mwayin pou fer nou zanfan gagn barakat ki ena dan lakas enn alim din, barakat ki ena dan lakas enn Allah so wali. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li rekomann fer akika pou enn garson, de par, pou enn tifi, enn sel par. La, petet enn panse vini, be Islam inn fer linzistis, Islam inn fer diskriminasion. Pou enn garson, li ve dir de par, pou enn tifi, li ve dir enn sel par. Me an realite, li pa linzistis, li pa diskriminasion sa. Se lasazes Islam sa. Ki fer Islam, li dir, ki fer shariat pe dir fer de par akika pou enn garson, enn sel par pou enn tifi, parski normalman enn garson, li inpe pli tirbilan ki enn tifi. Enn garson, li pou gagn tandans, kouma li grandi enn tigit, li pou gagn tandans zwe brik. Enn garson, li pou gagn tandans galoup par isi, galoup par la. Enn garson, li pou gagn tandans, kouma dir, mele dan bann kiksoz danze. Li pou sot par isi, li pou mont par la, li pou rod fer sa, li pou rod fer sa. Me par kont, enn tifi, li ena plis tandans res dan so lakaz avek so mama. Alor garson la, plis ki li pli expoze a bann danze, Islam dir fer de par akika pou li, e tifi la, lakoz li mwin expoze a bann danze, lakoz sa Islam dir mem to fer enn sel par, li sifi pou sa tifi la, parski li mwin expoze a bann danze. Lasazes Islam sa. Domaz, Islam, li napa fer distinksion ant garson ek tifi. Okontrer, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem parmi so bann awlad, premie zanfan ki Allah finn donn li, sete enn tifi, Hazrat Fatima radiyallahu anha. Nou, nou pe dir ki si, kouma dir, inn gagn enn tifi, alor taler la nou gete pli tar nou fer akika la. Parski misie la ti pe atann, kouma dir, li pou ena garson. Kan li gagn garson, bel fet. Kan li gagn garson, bel fet. Me kan li gagn tifi, kouma dir, nou gagn onte pou dir dimoun, "Ey, finn ena tifi ne dan mo lakaz." E sete sa mem prinsip bann koufar, bann kafir, moushrik, dan zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ou trouv Koran pe dir, "وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم." Kan bannla ti pe gagn nouvel enn tifi inn ne dan zot lakaz, zot figir pali, e zot ti pe gagn, pou zot, kouma dir, ti enn move nouvel ki zot gagne sa. Sa kou la, zot gagn traka. Enn tifi inn ne dan mo lakaz, ki figir mo pou al montre bann dimoun? Zot ti pe kasiet figir, zot ti pe gagn traka, ki figir nou pou al montre dimoun? E finalman, sitan sa pe anvayir bannla, zot ti pe pran desizion ki pou fer, pou les sa tifi la viv enn lavi mizerab koumsa, les li maltrete, oubien pli fasil nou pran tifi la, nou anter li vivan. E finalman, bon, dan jahiliya, zot anter plizier bann tifi vivan. Koran pe dir, "وإذا الموءودة سئلت." Kan sa bann tifi inosan ki finn antere, zour kiyamat, Allah pou poz kestion, ki tor, ki gouna zot ti fer e finn anter zot vivan? Zordi sa jahalat la ankor ena dan nou. Ankor ena dan nou, parski nou pe panse si enn tifi ne dan nou lakaz, kouma dir, enn malsans sa, kouma dir, enn mofinn sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li pe dir fer akika, enn rezon akika, se kan enn zanfan inn ne dan nou lakaz, se enn kontantman, alor nou pe partaz avek bann dimoun. Nou pe fer bann lezot dimoun partisip dan nou moman de kontantman ki nou gagne. Deziem rezon, akika la, li enn mwayin nou pe remersie Allah pou sa faver ki li fer la. Enn rezon ankor, nou pe fer akika pou kouma enn sadaka, pou ki Allah protez sa zanfan la kont bann maler, kont bann kalamite ki kapav arive. E answit, dan sa akika ki nou pe fer, dan dua ki nou pe lir la mem, dan dua la mem nou pe dir, "O Allah, fer sa akika la vinn enn mwayin de proteksion pou sa zanfan la, minan nar, kont dife jahannam." Setadir zanfan la, li ankor tipti, li fek ne. Mousalman, li pe pran prekosion, li pe kalkil so axirat ki pou arive. Li fer akika osi pou protez zanfan la dan axirat. Zanfan la inn ne, enn moman de kontantman. Si zame, si zame inn arive sa zanfan la inn mor, mem si sa zanfan la, madam la inn fer enn pert prematire, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa zanfan la, li pou diskite devan Allah an faver so mama, so papa. Nou pou trouv ena plizier hadis. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sa zanfan ki avan atenn laz baligh, li gagn so lamor, mama la, papa la, inn fer sabr lor la, Nabi Karim dir, zour kiyamat, sa zanfan la, li pou dibout lor tou le wit laport, li pou lager pou amenn so mama, papa dan jannat. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem so bann zanfan, so bann garson, inn gagn zot wafat dan lanfans. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn soufer. E li montre nou, mousalman, to soufer, wi, to larm koule, wi, me deryer tou sa la, to met dan to latet, Allah Rabbul Alamin finn desid sa pou twa. To kontan, to satisfe avek desizion ki Allah inn pran. To pena okenn obzeksion, kwa. Parski lamor, se Allah ki done. Zanfan la inn viv. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kan zanfan la inn ariv laz, li koumans koze, fer li lir kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre kouma nou bizin gard nou zanfan dan proteksion. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan ariv ler Magrib, evit amenn bann zanfan andeor, sirtou evit amenn bann zanfan anba bann pie, parski sa ler la, ena boukou bann jinna ki eparpiye, li kapav afekte sa zanfan la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn labitid. Kan Imam Hasan, kan Imam Husain vinn kot li, Allah so Rasoul ti pe lir, "Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas." Li ti pe soufle lor sa bann zanfan la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam limem, li ti pe lir, li ti pe soufle lor so lame, apre li ti pe pas sa lor antie so lekor. Nabi Karim, parfwa kan li tom malad, Li dir avek Hazrat Aisha radiyallahu anha, li dir, "Eh Aisha, lir tel, tel soura to soufle lor mwa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou kouma nou met nou zanfan dan proteksion Allah kont Shaitan. Zordi, lir Koran inn anleve depi dan nou sosiete la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan zanfan la inn ariv laz 7 an, alor donn zanfan la labitid fer namaz. Donn zanfan la labitid fer namaz a laz 7 an. Savedir nou donn li labitid fer namaz. Deryer sa, Nabi Karim pe oule fer konpran ki pou donn labitid zanfan la fer namaz, seki vedir mama la, papa la pou bizin montre so zanfan taharat. Mama la, papa la pou bizin montre so zanfan kouma li bizin abiy li korekteman. Mama la, papa la, so devwar sa, li montre so zanfan lir Koran, oubien li anvway li dan enn madrasa konvenab pou zanfan la aprann lir Koran. Si mama la, papa la, limem li pe fer namaz, lerla li kapav donn labitid zanfan la pou fer namaz. Me si mama la, papa la, limem li pa pe fer namaz, zame li pou kapav fer zanfan la abitie avek namaz. E se sa nou problem aster la. Zanfan la pe al maktab. Letan zanfan la pe al maktab, nou pe pran enn orni, nou atas avek li, avek enn zepeng, sepa ki. E mama la limem, letan li pe amenn zanfan la madrasa, mama la limem li pena orni la. Ki li anvi fer zanfan la konpran? Li fer zanfan la konpran sa orni ki to pe mete la, hijab ki to pe mete la, se zis enn iniform pou al madrasa sa. Kan to sorti andeor madrasa, savedir to lib, to kapav fer seki to kontan. Mama la, indirekteman, li pe fer zanfan la konpran sa. E li etonan. Si ou anvi konpran labiman, al lir enn tigit soura Nour, 24e soura dan Koran. E al lir soura Ahzab, 33e soura dan Koran. Labiman Islam. Allah subhanahu wa ta'ala, dan so lansegnman, ena sazes, ena hikmat. Li dir bann madam, e kan li koz avek bann madam, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek Nabi Karim, "Ya ayyuhan Nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin." Dir a to bann madam, dir a to bann tifi, e dir a tou bann madam mousalman, "Yudnina alayhinna min jalabibihin." Zot met zot jilbab lor zot. Setadir, jilbab vedir enn rob ki madam la mete dan enn fason ki so lekor kouver e pa gagn form so lekor. Labiman islamik se sa. Mousalman, madam mousalman, li krwar, si li pran enn latwal triyang, li met lor so latet, li atas li la, mans la kourt oubien rob la dekolte, sirtou kan li pe al dan maryaz, li pran sa, li atas so likou la, me sa anba likou la, dan lagorz la, bizin vit, parski pov diab la, li met inpe bizou la, non, li bizin montre so bann kamarad, li ena gro gro bizou. Alor so bann bizou, mem si li pran har la prete, li bizin montre so bann kamarad, mo ena bizou, mo ena har. Lakoz pou har la paret, li pa kapav met hijab korekteman, bhai. Li met enn linz, pe gagn form lekor, haram. Alor Koran pe dir, dir bann la pran zot jilbab. Jilbab vedir enn linz ki ase larz, ki pa gagn form lekor madam la. E Allah pe dir, anmemtan to kouver twa avek to dupatta, avek orni. E sa orni la, sa lepok la, ti pe servi enn orni larz ki kan madam la, letan li kouver so latet, anmemtan so lestoma osi kouver. Get enn tigit aster la la. Dan zot pe panse zot met enn labiman islamik la, ki an realite li napa islamik sa. Se zis Shaitan li met sa dan zot latet ki mwa mo met enn jilbab mo mete la. E ena ser mousalman, li onte. Li onte pou abiy li korekteman kouma sharia te dir. E se sa lironi dan tou listwar. Allah so Rasoul dir sa, bann sahaba dir sa, bann madam Nabi Karim inn aksepte sa, nou pe trouv li vilin. Samem linz la, si demin enn dot model nek met sa, bannla tir foto, met sa lor enn zournal oubien bann magazinn, bannla dir sannla larot. Sa linz ki Islam pe dir la, nou pa pe dakor ar li. Taler enn ti mama ena enn fim nek zwe, aktris la inn al met sa linz la, bannla dir get sa kouma zoli la. Iman inn afebli, bhai. Pou zis nou, nou pe dir nou ena iman, hum jaan denge, sar kata denge, ye kar denge, wo kar denge. Manti tousala. Manti. Sa dimoun ki pe dir hum jaan denge la, nek dir li koumsa, Allah so Rasoul dir sa halal, sa haram sa. Li dir, ayo, aster ala kot pou gagn li, papa. Taler la, ti jaan denge, sar kata denge. Manti ala. Koupab la, ena so koupab ladan la, la, hein, se bann lao la sa. Parski lao la, li fer ou krwar nek sa dir sa, twa korek twa. Me non, Islam pa sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li met responsabilite lor mama, papa pou get sa zanfan la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li montre enn mama, papa, a ki pwin li bizin donn lamour, lafeksion so zanfan. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, fode pa ki enn mama, papa pronons enn move parol pou so zanfan, parski ena bann farishta dir amin lor sa parol la. Nou, sitan, kouma dir, jahalat inn akapare, mwa enn problem ki ena avek nou zanfan, nou dir, "Oh, kamion dale parke bann debe." Ay la. Kamion dale parke bann debe. Mwa enn problem ki ena arive la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lafeksion ki li ti ena pou bann zanfan, se enn size sa. Ti bizin fer nou bann zanfan dan madrasa konpran, beta to Rasoul ti kontan bann zanfan a sa pwin la. Allah so Rasoul pe fer khoutba. E kan nou dir khoutba, se enn moman inportan. Khoutba, se enn moman inportan. Lalwa sharia dir kan imam inn debout lor minbar pou fer khoutba, personn pa gagn drwa koze. Si enn kikenn pe koze, pou aret li koze, mo nek dir li res trankil. Si mwa mo'nn koze pou dir li res trankil, li konsidere mo osi mo'nn komet fot la. Mo pa gagn drwa ouver labous pou dir li res trankil. Akoz sa, lontan dan bann masjid, ti pe resit enn hadis, avan imam mont lor minbar pou lir khoutba, alor li pe dir, "إذا صعد الخطيب على المنبر فلا يتكلمن أحدكم، من تكلم فقد لغا، ومن لغا فلا جمعة له." Ti pe resit enn hadis koumsa. Kan imam inn mont lor minbar, bizin silans, ekout imam. Malgre khoutba ena sa linportans la, Allah so Rasoul lor minbar pe fer khoutba, Hazrat Fatima radiyallahu anha, li pe vinn masjid. Li pran so zanfan, li kit kot laport, apre li, li al dan seksion bann madam. Imam Hasan, Imam Hussein, zot ti ankor tipti. Letan zot pe marse, zot pa ankor gagn stabilite, zot pa ankor gagn stabilite pou kapav marse normalman. Enn zanfan, kan li fek aprann marse, li gagn tandans mars vit. Nabi Karim aret so khoutba, li desann, li pran zanfan la dan so lebra. Li aret so khoutba pou pran ti zanfan la dan so khoutba, dan so lame. Nabi Karim pe fer namaz, so bann zanfan vini mont lor so ledo. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li prolonz so sajda, me li napa depler a bann zanfan. A enn lokazion, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li pe fer namaz, li tann bann zanfan pe plere. Nabi Karim rakoursi so namaz, li dir, "Mo'nn fer sa, kan mo'nn tann bann zanfan pe plere, mo pa'nn kapav tenir tro lontan, mo'nn tann zanfan plere." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Pa bizin zot bat bann zanfan lor zot figir, parski Allah so rahmat desann lakoz lazour sa zanfan la." Zanfan la inosan. Kan dan Madina lapli pa pe tonbe, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li pe al lebra, enn kote ena sa ti baba la, to fer to namaz twa. Kan inn ariv ler pou fer sajda, to poz zanfan la enn kote, to fer sajda. Kan to fini fer sajda, to pran zanfan la, to lev li dan to lebra. Me selman, to fer to namaz, to napa negliz sa zanfan la. Pa gagn drwa negliz zanfan la. Pa gagn drwa negliz zanfan. Islam pe dir nou pa negliz zanfan. Get enn tigit nou tretman ki nou pe donn nou zanfan. Mo abitie dir, "Bhad mein jaye aisi shaadi, mo zanfan avan." Mo zanfan, mo bizin donn li mo lamour, lafeksion, bay. Nou pa'nn kone mem kouma et enn mama. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir donn zanfan la labitid fer namaz. Laz 7 an, kan inn ariv laz 9 an, Nabi Karim dir, enn frer, enn ser, separ bann la, pa les bann la dormi lor enn sel lili. Ariv laz 10 an, Nabi Karim dir la, mem si ou bizin sever vizavi zanfan la, ou bizin sever pou fer li fer namaz. Kifer? Parski sa zanfan la, aster la, li ena 10 an. Apre 1 an, apre 2 an, apre 3 an, zanfan la pou vinn baligh. Si zanfan la, li inn abitie avek namaz depi laz 7 an, kan li vinn baligh, li vinn fasil pou li fer namaz. Me si zanfan la pa'nn abitie avek namaz, li pou vinn enn problem. Sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so sazes ki li servi. Li dir, si to anvi ki to bann zanfan donn twa enn bon tretman, li dir mama la, papa la, twa donn enn bon tretman a to prop mama, papa, finalman, an retour, to bann zanfan pou donn twa enn bon tretman. Birru abaakum, birru abaakum tabarrukum abnaukum. Ou bann zanfan ki pe grandi dan ou lakaz, sa zanfan la, li pe get ou, kouma ou pe azir avek ou mama, avek ou papa. Demin, sa zanfan la, kan li grandi, li pou azir parey avek ou. Si ou tret ou mama, papa bien, sa zanfan la, li pou azir koumsa, parski li fini forme koumsa, li fini kone koumsa mo bizin azir avek mo mama, avek mo papa. Me si devan ou zanfan mem ou pe insilte ou mama, ou papa, sa zanfan la, li pe aprann samem. Savedir zanfan la, li konpran ki parey kouma mo mama, mo papa, li gagn drwa insilte so mama, papa, me demin osi mo gagn drwa insilte li. Sa sosiete la, kot inn arive la, mo frer, kouma nou dir, li napa fasil. Nou napa, ena bann vizion, lakaz par lakaz pe exploze. Pe exploze, parski nou swadizan prinsip ki nou ena, nou anvi fer tou dimoun respekte nou prinsip. Nou ena, kouma dir, enn lalwa diktater. Seki mo dir, samem. Seki mo dir, samem. Mwa ki sef dan lakaz, mwa ki sef dan lakaz. E sa sef la, li, ignoran nimero 1. Jahil nimero 1. Mo donn ou lexanp. Kan inn arive pou marye enn zanfan, alor, kote tifi, li dir koumsa, be nou pou fixe enn zour, nou pou al get garson so lakaz. Li al get garson so lakaz. Letan li al get garson so lakaz, be bann la inn ouver enn gran salon devan li, bay, rido, top, sofa, sipa ki kalite. Letan li retourne, li korek. Mo tifi inn gagn demann enn gran lakaz, enn bon fami. Mo tifi pou dan bien. E kote tifi, li, li pe ankouraz fami, kote garson pe ankouraz fami tifi, marye, pa bizin gagn traka boubou. Ou tifi kot twa, li pou kouma pwason dan lo sa. Pwason dan lo, li pou rant dan karay taler ti mama la. Pwason dan lo, hein. Li pou rant dan karay taler ti mama la. Letan inn gagn demann la, li dir, be, li ena lakaz, mo'nn al get garson so lakaz, garson ena enn travay, mo'nn al get so lakaz, so salon, so sofa, 100 000 roupi koute sa sofa. Letan inn fini marye, apre de trwa mwa, belmer, belfi pa pe adapte. Alor, aster, tann dir, be mo tifi la pe gagn problem, bann la pe rod enn lakaz lokater pou ale. Mo demann mwa, be ki ou ti al gete kay avan maryaz la? Pa ti dir mwa ou ti al get lakaz. Ah, ou ti al get lakaz pa pou li, pou so papa. Sila li pena nanye la. Se ou pa dine nou. E lor la, kan inn fer maryaz la, la, si sa la, enn mwa avan ti ena enn maryaz, li inn al gagn nouvel, dan maryaz la, bann la inn depans 250 000, li dir, mwa, omwin, mo bizin fer 300 000. Toulede kote mete enn for. Mwa, li al ekout sa, seki met for, gagn for. Sa la, la, be, mwa, mo kart pou sorti Singapour direk. Lot la dir, be mwa, tifi la so rob, mo pou amene depi Singapour. Konpetision maryaz. Finalman, letan ou pran kont, finn depans de tou le de kote, finn depans anviron 500 000 roupi. Inn depans 500 000 roupi, apre 3 mwa, garson pe rod lakaz lokater. Kot pou gagn lakaz lokater? Finn depans 500 000 roupi. Mo dir, otan ki to malin la, si to napa ti depans 500 000 la, to ti fer enn sinp nika dan masjid la, bay, pran 500 000 roupi la, mont enn lakaz pou to de dimoun, kouma zot marye, landime mem zot res dan zot lakaz. Pou fer plezir dimoun la, ou donn bann la, mo apel sa, eskiz mwa, ninport kisannla, ou pa kontan, dir mwa, aster la, mo sorti, mo al lakaz. Nou'nn fer dimoun bouf briani, apre lakaz la inn eklate taler dimoun. Lakaz la inn eklate taler la. Sa kantite problem ki ena dan nou lakaz la, la. Kot tousala pe vini la? Sistem la inn fose. Alor mo dir, li vre, nou mama, nou papa, nou ti bizin res avek bann la, li vre, garson la so hak sa, so travay sa, so devwar sa. Li ti bizin res avek bann la, okip bann la. Me kan nou ariv enn nivo kot nou trouve sa pa pe marse, ki ou bizin fer, bay? Ou'nn marye enn madam, ou'nn amene, gagn problem belmer, belfi, korek, enn belfi la, ou'nn avoy li manze la. Ou'nn fini met li dan karay. Ou marye enn deziem amene. Me deziem la, li osi, li pou gagn problem avek belmer la, bay. Parski tre souvan, belmer la ki napa bon la. Tre souvan. Parski belmer la, si so tifi malad, li dir, "Ah, belfi malad, ba, mo amenn li lakaz, mo okip li." Me kan so belfi malad, li dir, "Non, li pe fer zes." Enn bann ignoran koumsa. Pou so tifi, li dir so tifi malad. Pou so tifi, li dir, "Non, me bizin ena tousala, non, bizin sa, non." Me pou so belfi, lerla li dir, "Non, li pe fer zes." Ki leson nou gagne avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Nabi Karim pa ti res dan lakaz Abu Talib. Kan Nabi Karim ti fer nika, kot kisannla li ti reste? Li ti res kot Abu Talib. Letan inn fer nika, kouma li inn fer nika, sa zour la mem, li dir avek Khadija radiyallahu anha, li dir, "Eh Khadija, konbien tan mo pou res kom enn fardo kot mo tchatcha? To pou dakor si mo pran enn lakaz, mo al reste enn kote?" Alor Khadija dir, "Seki to'nn deside sa?" Nabi Karim inn pran lakaz enn kote, li al reste. E letan li pe ale, li trouve ki Abu Talib, sa laz ki li vini la, li ena bann tipti zanfan. Alor Nabi Karim dir avek so tchatcha, li dir, "Tchatcha, donn mwa Abu Talib dan mo responsabilite." Li pran Abu Talib, li al amenn ansam avek li. Zordi nou, nou pe dir non. Si garson la inn marye, me mwa enn problem ki ena. Nou deryer garson la, e, kit madam la, hein, eski langaz la, li koumsa bann la. E, kit sa fam la, hein, to pa kit sa fam la, to pa vinn dan mo lakaz, hein. Si li insiste pou reste, si ti met mo, to pa vinn dan mo mayet, hein. Sa mousalman. Sa mousalman, sa taler li pou fer namaz la, li pou gard roza la. E li pe met garson la an otaz, swa to kit madam la, swa to pa vini dan mo mayet. Islam sa. Pe fer zulm. Alor, kan nou trouve li pe vinn difisil pou adapte, e parfwa nou bizin konpran sertin bann zafer. Kan nou pe insiste pou belfi la res dan lakaz ansam avek ou, mo kestion, al rod fatwa. Al rod fatwa. Dan enn lakaz kot ena kat, sink frer, enn frer la, li marye, li amenn enn madam dan lakaz la. Me eski sa madam la, li pa pou bizin viv dan parda avek so bann bofrer ki dan lakaz? Li pou bizin viv dan parda. Alor, li pa ti preferab pou fer enn lakaz enn kote pou li? Malgre ti pou ena sertin privacy. Zordi, boukou bann lakaz pe al kase parski madam la santi li kwinse. Parski nou pe viv 2012, bay. Madam la, kan li dan so lakaz, li anvi abiye kouma li anvi. Me kan ou met li dan lakaz belmer ansam, li pa pe kapav abiye kouma li, li anvi. E finalman, li ti ni 1 an, 2 an, 3 an, li exploze. Nou pa pe konpran tousala, parski nou met dan nou latet, isi, c'est moi qui est le roi. Kontigne fer lerwa, bhai. To ou tar, benn fi la pou kas lakord pou ale. Li pou kas lakord, li pou ale la, li. Koumsamem, letan Nabi Karim ariv dan Madina, li fer formasion bann sahaba, li montre misie, madam, kouma bizin viv. Get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman, Koran pe dir nou, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Get sa lexanp ki Koran pe done la. Lemo libas, tou dimoun konpran ki apel libas. Libas, se enn vetman, enn linz ki nou mete. Kan nou met enn linz, ou al dan enn magazin, ou aste enn semiz, ou aste enn pantalon, ou pou rod aste enn semiz, enn pantalon dan enn kouler ki sa de la pou marse. Ou pa pou pran enn pantalon dan enn kouler, enn semiz dan enn kouler ki, kouma dir, li pa pe match. Madam la, letan li al aste enn rob, li aste enn rob ki pou ale avek so kouler lapo. Ou al pran enn linet, bhai, ou pran enn montir, bhai, li dir, ou kone sa lakouler lapo ki ou ena la, ou bizin servi sa kalite montir la. Nou konpran vetman. Sa linz ki nou mete la, bi prinsipal deryer sa. Sa linz la, kan nou mete, nou paret zoli avek sa. E sa linz la, kan nou mete, nou santi nou bien dan linz la. Dan liver, nou ena enn kalite linz, dan lete, nou ena enn kalite linz. E koumsamem, sa linz ki nou mete la, nou met li dan enn tel fason ki si zame ena enn defo dan nou lekor, alor sa linz la, li kouver sa defo la. Allah inn servi sa lexanp la pou fer konpran, "هن لباس لكم." Allah dir zot bann zom mousalman, zot bann madam, bann la zot kouma enn vetman pou zot, "وأنتم لباس لهن." E zot bann zom, zot kouma enn vetman pou madam la. Pou fer konpran ki zom la, li ti bizin viv dan enn tel fason, li fer bote pou madam la, madam la, li viv dan enn tel fason, li fer bote pou misie la. Madam la, misie la, li viv dan enn tel fason, bann defo ki madam la ena, li kouver defo la. Madam la, li kouver bann defo, bann febles ki so misie ena. Madam la, li fer zefor pou amenn konfor pou misie la, misie la, li fer zefor, li amenn konfor pou madam la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li montre sa lantant, sa mohabat la. Allah so Rasoul, get lexanp ki li donn nou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe sorti dan enn vwayaz. Kouma li ariv lakaz, li dir, "Eh Aisha, letan mo ti dan vwayaz, souvan mo'nn pans twa, vwala enn plas mo'nn ale, mo'nn trouv sa linz la pe vande, mo'nn aste sa pou twa." Nabi Karim ti pe aste bann kado, ti pe amenn pou so madam Hazrat Aisha radiyallahu anha, e li dir li, "Eh Aisha, pandan sa vwayaz la, mo'nn pans twa boukou." Kan Nabi Karim inn dir madam la, Hazrat Aisha radiyallahu anha koumsa, alor sa mohabat la ki grandi. Mohabat la ki grandi. Islam inn montre sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou kouma enn zom li bizin antretenir so lakaz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li rant dan lakaz, tre souvan, li dir avek Hazrat Aisha radiyallahu anha, li dir, "Eh Aisha, zordi mwa mo pou kwi manze, mo fer twa manze." Nabi Karim avek so lame mubarak, li kwi manze e li fer so madam Hazrat Aisha radiyallahu anha manze. Nabi Karim kwi manze, li fer so madam manze. Nou, nou vinn pli rwayalis ki lerwa. Si mo trouv mo garson pe pas enn kout balie dan lakaz, mo retourn lakaz, mo dir, "Eh, bizin separ zot, parski Hamal pe take ba ou, Dominique, la." Wi. Mo ena kot mo garson, mo trouv mo garson pe pas enn kout balie dan lakaz. Hamal pe take ba ou, Dominique, la. Madam la, li koumans, so tansion inn monte la. Parski li ena trouv so garson pe pas enn kout balie. Sa bann, kouma dir, bann edike la, hein, zot panse zot edike la. Li trouv so garson pe pas enn kout balie, alor li dir bizin separ zot parski ou pa ou, Dominique, la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li koz avek madam la konsernan so devwar. Hazrat Fatima radiyallahu anha, letan Nabi Karim pe marye li, li dir li, "Eh Fatima, to ena de devwar pou akonplir. To devwar vizavi Allah e to devwar vizavi to misie." Nabi Karim dir li, "Be si to'nn fer sa de devwar la, to rant dan Jannat par ninport ki laport ki to anvi." Konsey ki Allah so Rasoul pe done la. Apre, li dir li, "Be fer atansion. To pa donn lokazion to misie trouv twa an dezord. Touletan to res prop, to abiy twa korekteman, to prezant divan to misie. Nabi Karim dir li, Bikri, rapel bien, inna zinata zina al-wudu. Meyer makiyaz ki to kapav pran, fer wouzou. Par barkat wouzou pou ena nour lor to vizaz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam averti li. Li dir li, Bikri, fer atansion. Se zour Kiyamat, to'nn paret devan mwa avek enn sarz lor to zepol, ki to'nn fer to misie ankoler lor dunia, me mwa, Mohammad, to papa, mo napa pou rekonet twa sa zour la. Allah so Rasoul pe dir sa enn kote. Enn kote, li dir avek bann zom, Koran dir nou koumsa, wa ashiruhunna bil ma'ruf, donn madam la enn tretman rezonab. Viv bien. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, khayrukum khayrukum li ahlihi. Meyer parmi zot, selwi ki bon vizavi so fami, so madam, so zanfan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li donn enn bon tretman. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li kone Hazrat Aisha radiyallahu anha, li ti kontan zwe, li ti kontan get bann zanfan zwe. Alor, enn zour, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li trouv bann zanfan pe zwe, Nabi Karim dir li, "Eh Aisha, bann zanfan pe zwe, to pa pe get bann la zwe?" Li dir, "Ya Rasulallah, mo anvi get bann la zwe, me fode to vinn ansam ar mwa." Nabi Karim dir li, "Non, ale." Nabi Karim amenn li kot enn lafnet. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li apiy so lame lor enn miray. Hazrat Aisha radiyallahu anha, depi par deryer, li poz so manto lor zepol Nabi Karim, li pe get bann zanfan zwe. Nabi Karim inn konpran santiman, li inn konpran plezir sa madam la. Nou, nou vinn bann bouro nimero 1. Nou napa konn santiman madam la. Eski mo dir ou, si madam la, li anvi al kot so mama, al kot so papa, nou dir, me tou le semenn li bizin ale. Kifer li bizin ale tou le semenn? Ah, twa, to tifi, kan li marye, li gagn drwa vinn rann twa vizit tou le semenn. Belfi la, li pa gagn drwa al rann vizit so mama, so papa. To dir mwa, pouritir Islam sa. Sa pouritir Islam la sa. Kan lalwa sharia pe dir, ou napa gagn drwa anpes tifi la, tou le semenn li gagn drwa al rann vizit so mama, so papa. Lalwa sharia sa. Donk fer zolm avek zanfan dimoun. E seki, mo ve dir, komik. Komik. Garson, tifi, inn gagn demann, inn fini fer fiansay, alor silvouple, silvouple, ou bizin ena de banane ladan frekante bay. E nou gagn toupe pou dir non, me sakenn bizin konn kamarad, non? Bizin konn kamarad, bizin abitie bay. Bien bon. Sa kou la, tou inn vinn anba lao. Lontan garson ti bizin frekante, aster non, tifi la osi gagn drwa vinn frekante. Avan maryaz, alor tou fet, kado ki marse. Enn ti mama fet papa, enn ti mama fet mama, enn ti mama Valentin. Ah. Pena laont, ipokrit nimero 1. Sa tifi la, kan fianse la pe vini la, belmer la oubien mama tifi la dir, "Beti, ou babou ay al aste poul amene, babou ay." Ah. E li dir avek so bann kamarad, so bann fami, "Mo tifi inn gagn demann, enn bon garson sa. Enn bon garson sa. Bon manier, kan li koze extra, mo dir ou. Ou awe la ta mama, mama karte la, la." Kan li vini, non? Mama, mama, li kriye mwa mama, mama. Ah. Sannla la, li, li dir, "Mo garson inn gagn demann tel landrwa, tel fami, bon fami sa, bon tifi sa, bien edike, bon, bon, bien bon manier. Bien bon manier." Tifi la, non, gato koko sa. Wi. Garson la al frekante, si li demann, kouma dir, enn ver delo pou bwar, bann la dir, "Delo, mo donn twa enn ver dile, madam, bay, bien so." Garson la al frekante, si li terne enn kou, ay, ak tifet fini vini. Ak tifet fini vini. Kouma li tir soulie koumsa, pantouf fini vini, fer atansion beta, sa barb la fre. Atansion, pa malad. Enn bann ipokrit nimero 1 koumsa. Hein? Samem dimoun kan linn fini marye, kan linn fini marye, premie diskision ki ena, ayo, mo pa ti kone enn fay fami sa, enn fami bazara sa. Ah, taler la, li ti gato koko. Awe la, ta mama, mama kante la, la. Aster li dir fatra sa. Aster li dir fay fami sa. Ah. Tifi la, enn lot ipokrit nimero 1. Leta garson la, avan maryaz, ti demann enn ver delo, linn amenn dile badam, linn donn li la. Si garson la leve pou al pran ver la, pou al dan lakwizinn. Non, do beta, les li mo ramas li la, do beta. Ah. Kan linn fini marye, garson la sot travay, vini, li trouv dite la fre. Li dir bann fam, sof dite la, eh, mo pa gagn leta sof to, al demerd to zafer, twa. Enn la, li fek la, la, li telefonn so misie dan travay, dir, eh, to kone kan to vini, to amenn to manze, to vini, parski zordi mo pa'nn gagn leta kwi, mo pe al get bann la pe kwi bef, pe sarye bef dan kamion. Ay la. Salman. Sa Islam, sa formasion ki ou'nn gagne, ipokrit nimero 1, enn mann ipokrit sa. Get nou mantalite la, la. Tifi la, kan linn marye, linn vini, tank li bien, korek, premie zour ki linn tom malad, nou met li dan enn taxi, nou proste li kot so mama. Kouma li malad, proste li kot so mama. Nou, kan nou tom malad, tifi la bizin okip nou la. Sa Islam, sa lazistis sa. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li rant dan lakaz, li trouv Hazrat Aisha malad. Li dir li, Aisha, ki'nn ariv twa? Li dir li, Ya Rasulallah, mo latet pe fer mal. Nabi Karim, inn frot latet, inn fer masaz lor latet Hazrat Aisha radiyallahu anha. Nabi Karim, inn okip so madam. Nou, nou pran madam la, nou proste li kot so mama. Ay. Misie la, li, avan maryaz, bhai, tou le semenn li ale avek enn ti pake sokola, avek enn ti bag, avek enn ti linz, avek enn pe gato. E kan li al laba, tou so parfin, bien raze, parfin, linz lor linz, tou ena. Kouma li fini marye, get li enn tigit. Kouma li fini marye, li pa gagn leta amenn kado amene, li pa gagn leta amenn enn sokola dan so lakaz. E pa zis sa, avan marye, li ti pe devid tou parfin ki ena, apre maryaz, get so halat enn tigit. Li fim so sigaret, labous la pe gagn loder. Madam la, konbien tan li pou viv koumsa avek li la, la? Ler la mem ki ou trouv madam la, to ou tar, li pou kas lakord, li pou ale la. Ou pou trouv, me bann, ena lezot sofer pe kondir masinn la, kouma ou dir. E ki ou le konpran, mo pe dir ou laverite la, la, la. Wi. Sa zom mousalman la, to enn zom mousalman, to pa kone ki apel taharat, kouma to bizin al antretenir to madam, twa? E get zom mousalman kouma inbesil. Li marye. Kouma li marye, si ena enn lakaz pou li, kouma dir, enn gran zafer sa. Li pran tou so bann kamarad, li amenn dan lakaz. Di madam la ki bizin vinn servi li manze. Enn zour, de zour, trwa zour, get sa kamarad la. Si li pa met lame lor sa madam la, ou dir ou non. Kisannla dir ou amenn kamarad dan lakaz? Fou li, met li deor. Met li deor. Sa sosiete la, inn vinn anba lao. E dan tou sa bann problem ki ou rann ou kont, kan mo pe koz ar ou koumsa la, la, depi yer mo lagorz inn blese la, la. Lagorz la pe segne, me selman kan mo pe koz ar ou la, la, mo pa pe santi zis lagorz segne, mo santi leker la segne. Kouma ou explike enn madam mousalman, li fer krwar li serye dan so lakaz? Kouma ariv ler namaz, li pous misie la, li dir li, "Al fer to namaz, al fer to namaz." Kisannla pou dir li pa pe fer bon travay? Li pe fer bon travay oubien non? Tou dimoun pou donn rezon madam la. Verite, imam asim zot responsabilite. Sak manm dan kominote la asim so responsabilite. Lerla problem la kapav rezoud. Me sinon, sinon, problem la napa pou rezoud. Letan ou get sitiasion mousalman kot inn arive la, nou pa'nn konpran Sa fason ki Islam inn prezant lavi enn koup. Koran pe dir, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Se enn sign parmi bann sign Allah. Li finn kre zot apartir enn sel personn, Adam alayhis salam. Avek Adam alayhis salam, Allah inn kre Hawa radiyallahu anha. Apre Allah dir, "لتسكنوا إليها." Inn fer sa pou ki zot bann zom, kan zot viv avek zot madam, zot gagn soukoun. Inn servi sa mo la, "لتسكنوا إليها", pou ki kan zot res avek madam la, zot gagn soukoun. Dir mwa, eski ena soukoun dan nou lakaz? Nepli ena trankilite, bhai. Lakaz la inn vinn enn lanfer. Parfwa, zom la, letan li sot travay, li pa anvi rant dan so lakaz. Parfwa, si li pe rantre osi, li pe kalkile ki problem pou ena lakaz zordi la. Allah dir, ti fer sa pou ki zot gagn soukoun dan zot lakaz. "وجعل بينكم مودة ورحمة." Allah inn kre lamour, lafeksion ant zot. Allah inn kre lamour, lafeksion ant zot. Pou grandi sa mohabat la, Nabi Karim dir, sa misie la, li fer so madam manze avek so lame. Enn mwayin pou ogmant sa mohabat la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li montre sakenn asime. Li dir zom la osi, to bizin pran kont sa madam la, so plezir, so satisfaksion, so santiman. E li dir madam la osi, so plezir, so satisfaksion. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, get kouma li explik sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn misie, li bizin so madam, san okenn rezon valab, madam la refize, tou lanwit, farista anvway malediksion lor madam la. Tou lanwit. Get enn tigit sa moussalman zordi la la. Sa boukou bann problem ki ena la, parski kan misie la bizin madam la, madam la li dir, "Be mo seve pou mouye, mo latet pou fer mal. Gramatin mo ena namaz pou fer. E to pe fatig mwa, mo pe gagn somey, mo fatige, enn zourne mo fer louvraz." Li roule koumsa, ziska mo gagn enn ka. Madam la vini, koumans koze, patati patata, mo ekout li. Ki li pe dir? Li dir, "Demann li, so misie devan li la." Li dir, "Demann li, li pa gagn manze bwar. So linz li pa repase donn li. Li pa gagn tou fasilite dan lakaz, lakaz pa netwaye, mo pa okip so lakaz, mo pa okip so zanfan." Mo dir, mo ekoute, mo demann misie la, mo dir li, "Be, vre?" Li dir, "Wi." Mo dir li, "Be, ki ou problem avek mwa?" "Mo pena problem, mwa. Mo pena problem." Depi li kone, li pe dir pena problem, me ant zot ena enn problem. Madam la, ki so problem? Li dir, "Be, misie la, mo dir li al fer namaz, li pa fer. Parfwa, djouma li ti pe ale, be aster djouma osi li pa pe ale." Mo dir, "Misie la, vre sa?" Li dir mwa, "Wi, vre." Mo dir, "Be ki problem ena?" Li pa pe koze. Mo pous madam la, mo koz avek misie la. Li pa pe dir mwa mem, misie la pe ezite pou li koz devan imam. Li pa pe dir mwa. Apre enn ti moman, mo apel madam la. Apel madam la, la, mo kouma dir, mo guess ena enn zafer pa normal. Mo pran kouraz, mo nek dir madam la, mo dir li, "Be kan dernie fwa ou'nn gagn relasion avek ou misie?" Li dir mwa, "Inn gagn 8 mwa." Inn gagn 8 mwa, mo dir misie la, aster misie la gagn kouraz pou koze, li dir mwa, "Sa mem pli gro problem kot mwa. Sa mem pli gro problem kot mwa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn averti, get Nabi Karim pou ena lord dan sosiete la. Nabi Karim dir enn zom mousalman, si li sorti andeor, li santi li tante avek enn madam, alor sa zom la, li retourn dan so lakaz, li gagn relasion avek so madam. Pou anpes misie la tom dan enn move semin. Lakoz sa, get Islam so vizion. Dan zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann madam osi ti vinn fer namaz, parski ti enn mwayin pou zot aprann din. La, li bon konprann zafer. Dan zaman Nabi Karim, bann madam ti pe vini, parski ti ena enn sel mwayin pou zot aprann din. Zot ti bizin vinn dan masjid, parski ti ena zis Nabi Karim ti pou explik bann la Islam. Me avek letan, kan inn ariv zaman Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Umar radiyallahu anhu, li trouve ki aster la bann madam, parmi zot mem, ena sifizaman madam ki konn din, zot kapav aprann zot din avek zot mem, ant zot mem. Hazrat Umar radiyallahu anhu, li anpes bann madam vinn namaz dan masjid. E la, nou dir, meyer, se bann madam, zot fer zot namaz dan zot lakaz. Madam fer namaz dan zot lakaz. Jouma, li pa obligatwar lor madam. Nabi Karim dir, meyer namaz pou enn madam, se sa namaz ki li fer dan enn kwin dan so lakaz. Me dan zaman la, Nabi Karim, bann madam ti pe vini parski ti oblize lezot vini pou zot kapav aprann. Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi, dan so zaman la, bann madam ti pe vini fer namaz, alor Jouma, bann madam ti pe vini, ti pe al dan seksion madam, zot res par isi. Nabi Karim inn fini trouve ki kan madam inn sorti, zour Jouma, pou ena boukou madam petet lor koumans marse, regar enn zom kapav frap lor enn madam, li kapav santi li tante. Ou kone ki Nabi Karim dir? Nabi Karim dir, zour Jouma, li rekomande si misie la, li kapav gagn relasion dan so lakaz, apre lerla vinn fer Jouma. Kifer, kan li fini gagn relasion dan so lakaz, apre sa, lerla li fer Jouma, alor li pa pou santi li tante. Ziska sa prekosion la, Islam inn pran. Malerezman, sa ser mousilman, zordi kan so misie bizin li, li dir ou li malad, so latet pou mouye, li sesi, li sela, samem madam demin enn zom andeor akos avek li. Alor la, li amenn rol ila Isabella, silvouple. Ou pa kone Isabella ou? Ha. Demann bann ser, zot kone Isabella kisannla. Zot get enn seri bay toulezour. Bann la dir Isabella top. Wi. Alor, avek so misie dan so lakaz, li deklar li malad. Avek misie dan lakaz la, li anvlop li anba ziska lao. Get samem madam, letan li pe al dan maryaz. La pena palto, pena triko, pena nanye la, ay, parski la, lamod la. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, get Hazrat Fatima radiyallahu anha. Nabi Karim, kan li donn li sa konsey la, Hazrat Fatima radiyallahu anha, pourtan ibadat guzar sa. Kan ariv aswar, li asiz avek Hazrat Ali radiyallahu anhu. Li dir li, "Eh Ali, to pou bizin mwa la." Alor si li bizin li, li pou res avek li. Kan li fini, li dir li, "Eh Ali, to ena kiksoz pou dir mwa fer ankor?" Si Hazrat Ali dir li non, li dir li, "Me to permet mwa, mo al fer enn tigit namaz." Li pran permision, li al fer ibadat. Letan li fer li namaz, dan enn sel sajda, ariv Fajr, azan pe done. Azan pe done, ariv Fajr. Get lalwa sharia, so prekosion. Namaz nafl, oubien roza nafl, madam la, si li ena pou gard roza nafl, li pran permision avek so misie. Si misie la permet li, lerla li gard roza. Parski kapav arive misie la pou bizin madam la mem dan lazourne. Alor Islam, li pran permision avek misie la. Si, koumadir, sakenn ti konn asime, si sakenn ti amenn so rol konvenableman, mo panse boukou bann problem ti kapav rezoud. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq e amal. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.